Naidalagan pa sa ospital. Alagad day na nakaabot pa ning buhay ang 23 anyos sa si James Liaman, kan Barangay San Lucas, Calabanga. Kan madiskwido ang pigmamanehong motorsiklo sa tinampong saop kang Barangay Santos Salud kan parehong banwaan, pasado alauna ning hapong kasudma. Sa impormasyon kang Calabanga Municipal Police Station, mantang pigbabaybay kang biktima ang nasambit na tinampo. May bigla subot na naglakaw sa gilid tinampo rason para iwasan ini kang biktima, na naging dahilan para mawaran inining kontrol sa motorsiklo. Napag-araman man sa investigasyon na daing sulot na helmet ang biktima, nahali sa sarong pagtiripon. So, nung pedestrian na nakapayong, sabitan niya po si Payong kang si pedestrian, sinagara na kao. Kung ito po tayo ba, hali po dahil sa pagkaka, kaya lang, uminapod po si Ama, kaya uminali matasulot na may emergency. Gasa indata, pero parang may mati po si Ina. Tulos man na narespondihan kang otoridad ang biktima, alagad critical ang naging tama kang biktima sa payo. Kaya halawig po si inabot kang si pag-slide niya. Kaya po siya nakasulot ng helmet. Kaya po sa payo si injury niya. Nag-apod po through si driver ng ambulance na yung masa na pinaghatod, dead on arrival na po siya. Pero kung binabiyahe pa po siya, siguro may vital signs pa man. Sinasabi nila nag-apod po critical. Paurutrong patanid kang otoridad sa mga motorista. Ugaliun ng gadang pagsulot ni mga safety gear siring kang helmet. Siring man ang paglikay sa marikas na pagpapadalaga ng bihikulo sa tinampo. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal